Kalian udah buka puasa, kita main Hogwarts yuk. Apa? Yuk kita mulai. Let's get started. Aduh, skis yang mana ya? Kita pengen lihat skisnya. Wow, bagus banget ini skisnya. Hey. Aku pegang mana ya? Oh ya. Abang deh, ayo abang jangan digigit aku. Oh ini yang mana? Nanti ya. Jangan digigit. Wow, so. Ya, ini tangannya. Wow, bagus ini matching. Aku suka. Wow, bagus banget. Enggak, aku suka. Wow, ini bagus banget. Terus packaging. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalamualaikum ala sayyidina. Nih Pak, saya beli yang ini. Nah, dikasih itu tapi dipegangin kue jadi nggak makan kue. Tep. Ih, ayo kakak Gitu. jadi 5.000. Nah. Ayo 1.000 nyawa. Enggak. Bagus guys, skisinya.